Penyandang disabilitas nénten raris dados pialang sajeroning makarya reriptan. Sakadi Agus Setiawan saking Désa Banjar Asem, Kecamatan Seririt, sané prasida ngripta buku. Bukuipun taler lais kaadol kantos 2.700 eksemplar. Agus Setiawan, silih tunggil yowana sané kawéntenané cedangga utawi disabilitas saking Désa Banjar Asem, Kecamatan Seririt. Ipun prasida ngripta buku sané mamudra Berjuang Menembus Kemelut Kehidupan. Buku sané kapidabdabin saking warsa 2015 puniki prasida kaadol kantos 2.700 eksemplar. Yadiastun kapialangin ring fisik, Agus tata mautsaha mangda prasida makarya reriptan kasarengin antuk arin-ipuné. Agus wantah ngetik nganggén jempol kémanten, saha rahina sida muputang kalih kantos tigang halaman. Agus Setiawan ngangkenin akéh sané ngwantu makarya buku. Kantos mangkin sampun wénten 2.700 buku sané sampun prasida kaadol. Agus taler ngicén bati sajeroning ngadol buku punika majeng para difabel miwah lansia ring wewidanganipun, yadiastun nénten banget akéh. Isi dari buku ini ceritanya tentang kisah hidup kami, ya, perjuangan ibu saya dari waktu masih kecil sampai sekarang. Kalau untuk kata-kata motivasinya hanya dimasukkan sedikit, karena kata-kata motivasi yang saya buat nanti rencananya akan dimasukkan dalam buku yang kedua. 20% dari hasil penjualan buku ini akan saya donasikan untuk kegiatan sosial dan untuk para penyandang disabilitas. Dan buku ini sudah terjual sebanyak 2.700 eksemplar dalam 1 bulan. Ring selanturipun, Agus madué pangrencana jagi nerjemahang bukuipuné ring basa Inggris, mangda bukuipuné taler prasida kawacén kantos ring dura negara. Komang Yuda, Bali TV.